Il treno regionale di Trenitalia proveniente da Venezia Santa Lucia è diretto a Vicenza delle ore 8:47 è in arrivo a binario 10. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferme in tutte le stazioni. Il treno regionale di Trenitalia proveniente da Ferrara è diretto a Venezia Santa Lucia delle ore 8:58 è in arrivo al binario 9. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Ferme in tutte le stazioni. Italo Alta Velocità 8907 delle ore 9:20 per Salerno è in partenza dal binario 6. Ferma a Padova, Ferrara, Bologna Centrale, Firenze Santa Maria Novella, Roma Bicocca, Roma Termini, Milano Annuncio cancellazione. Is located at the front of the train. Il treno regionale veloce Trenitalia Annuncio cancellazione treno. Il treno regionale di Trenitalia, previsto in arrivo da Venezia Santa Lucia e diretto a Portogruaro Caorle delle ore 9:22, oggi non è stato effettuato. Attenzione! Treno in arrivo al binario 12. Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale di Trenitalia, proveniente da Adria e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 9:28, è in arrivo al binario 13. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma in tutte le stazioni. Attention please. For access to ICE trains, we recommend arriving on platform well in advance of the departure time to allow temperature control. Thank you for your cooperation. Attenzione! Per l'accesso ai treni ad alta velocità raccomandiamo di presentarsi ai binari con opportuno anticipo rispetto all'orario di partenza per consentire il controllo della temperatura. Ringraziamo per le collaborazioni. Padova, Terme Euganee, Abano Montegrotto, Monselice, Rovigo, Ferrara, San Pietro in Casale. Il treno regionale veloce di Trenitalia, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Venezia.